Pada pertemuan lepas sudah kita bahaskan tentang zahiru adab tilawah, adab zahiriyah ketika membaca Al-Quran. Hari ini kita bahas a'malul batini fi tilawah, amal yang bersifat batiniyah saat membaca Al-Quran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina. Wa man tawassalna ila rabbina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Yang saya hormati, yang saya muliakan para alim ulama, para asatidzah, yang saya hormati, yang saya muliakan Tuan Nazir Masjid Al-Falah USG 9, Tuan-tuan imam, seluruh jajaran EJK, pengurusan masjid, hadirin hadirat yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua dalam lindungannya Allah Subhanahu wa taala dari segala bentuk musibah dan juga wabak, dan mudah-mudahan kita semua dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kesihatan dan kekuatan agar kita dapat melaksanakan semua kewajiban kita dengan sempurna kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga menjauhkan segala larangan Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita semua dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baik di dunia maupun di akhirat. Alhamdulillah, pada tengah hari ini kita dapat bertemu kembali di dalam majlis ta'lim ini. InsyaAllah kita sambung pengajian kita masih dalam bab yang berkaitan dengan Al-Quran. Pada pertemuan lepas sudah kita bahaskan tentang zahiru adab tilawah, adab zahiriyah ketika membaca Al-Quran. Hari ini kita bahas a'malul batini fi tilawah, amal yang bersifat batiniyah saat membaca Al-Quran. Sebelumnya mari kita sama-sama membaca surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan pengajian kita pada tengah hari ini kita semua mendapat manfaat dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Liridhallahi ta'ala wa khususan ila hadratin Nabi al-Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in, wa khususan ila hadrati muallif hadzal kitab asy-syekh Muhammad Jamaluddin ibni Muhammad ibni Sa'id al-Qasimi, wa ila hadrati sahibi kitab Ihya'i Ulumuddin al-Imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad al-Ghazali rahimahumallahu ta'ala, wa ila hadrati abaina wa ummahatina wa azwajina wa auladina wa ahlina wa masyayikhina wa masyayikhi masyayikhina wa muallimina wa muallimina wa tullabina wa li jami'al muslimina wal musliman wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Syai'un lillahi lahum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim.
Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa nafahatihi fid din wa daraini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. A'malul batini fit tilawah. Amal-amal bersifat batiniah saat ketika kita membaca Al-Quran. Wahiyya sab'atun, ada 7. Al-awwal, yang pertama memahami betapa agung dan luhurnya, maha tingginya kalamullah, betapa besar anugerah dan belas kasih Allah Subhanahu wa taala kepada makhluknya sehingga mereka mampu memahami kalam Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini bentuk salah satu adab batiniah ketika membaca Al-Quran. Memahami betapa agungnya Allah Subhanahu wa taala, betapa tinggi kalamnya. Kalamnya sahaja sudah tinggi, apalagi zatnya yang maha agung, maha besar. Dan ini merupakan anugerah besar kepada makhluknya, sehingga kita diberi kemudahan dan kefahaman dalam memahami Al-Quran. Walaupun kita tak pandai bahasa Arab, kita boleh baca dengan benar. Inilah namanya mukjizat. Walaupun kita tak pandai cakap bahasa Arab, kita boleh menghafal, mudah menghafalnya. Inilah mukjizat yang berbeza dengan kitab-kitab yang lain. Kalau kita perhatikan, kitab-kitab yang diturunkan sebelumnya, Taurat, Zabur dan Injil, tak ada pun. Mungkin ada tak seperti Al-Quran lah yang dapat menghafal isi kandungan mereka, kitab tersebut. Makanya ini merupakan anugerah yang agung kepada hamba-hambanya. Jadi tugas kita adab batinnya itu mengagungkan. Sampai-sampai Nabi SAW pernah bersabda, "Man qara'al Qur'an thumma ra'a anna ahadan utiya afdala mimma utiya faqad istaghfara ma 'azzamahu Allah Ta'ala." Nabi SAW telah bersabda, siapapun yang membaca Al-Quran lalu ia merasa bahawa seseorang telah diberi sesuatu yang lebih utama daripada yang diberikan padanya, yaitu kepandaian untuk membaca Al-Quran dan memahaminya, maka sesungguhnya ia telah meremehkan sesuatu yang diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita sudah diberikan kepahaman, kepandaian membaca Al-Quran, sebenarnya itu sudah cukup untuk kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Walaupun kita tidak diberi anugerah yang lain seperti orang lain, berupa mungkin harta benda dan sebagainya. Kalau kita merasa kita tidak mendapat keutamaan dari sudut harta dunia, ini termasuk orang-orang yang meremehkan anugerah yang paling agung yang telah Allah berikan kepada kita semua, yaitu dengan Al-Quran. Makanya kata Nabi SAW, "Afdalu ibadati ummati tilawatul Quran." Ibadah yang paling utama umatku adalah membaca Al-Quran. Makanya selama ini kadang-kadang kita keliru. Kita lebih mengutamakan zikir-zikir lain daripada membaca Al-Quran. Padahal Nabi SAW telah mengatakan ibadah yang paling utama umatku adalah membaca Al-Quran. Sebab apa? Membaca Al-Quran ini, membaca dapat pahala, mendengar dapat pahala, melihat sahaja pun dapat pahala. Bagaimana tidak afdal, tidak lebih utama daripada zikir-zikir yang lain. Makanya jangan sampai kita termasuk golongan orang-orang yang meremehkan Al-Quran. Yang kedua, mengagungkan zat Allah yang memiliki kalamnya yang sedang dibaca. Orang yang membaca Al-Quran hendaknya di awal bacaan menghadirkan dalam hati atas keagungan Allah dan mengetahui bahawa apa yang akan dibacakan bukanlah kalam manusia,
Termasuk salah satu adab adalah mengagungkan zat yang memiliki kalam tersebut. Makanya jangan dicampur adukkan. Ya, seperti kita solat sama. Ya, solat hendaklah kita fokus dalam mencapai kekhusyukan. Begitu juga dalam kita membaca Al-Quran, kerana apa yang kita baca itu merupakan kalam yang agung daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, jadi jangan sampai kita campur adukkan dengan perkara-perkara dunia. Tengah ada orang baca Al-Quran, dengarkan. Jangan pula kita bersembang hal kita sendiri, jangan. Ataupun kita sedang membaca Al-Quran, kita mikirkan perkara-perkara tentang dunia. Tinggalkan. Ya, jangan seperti itu. Ya, fokus dalam membaca Al-Quran sambil memahami isi kandungan Al-Quran itu sendiri. Jadi keagungan Allah tidak akan hadir di hati selama tidak berfikir tentang sifat keagungan dan perbuatannya. Bila demikian maka di hati akan terbayang arsy, kursi, langit, bumi dan makhluk yang berada di antara keduanya. Baik jin, manusia, binatang dan tumbuh-tumbuhan. Dan ia tahu bahawa yang menciptakan, menguasai dan memberi rezeki adalah Allah, Zat yang Maha Esa. Itulah tujuan kenapa kita perlu fokus dalam membaca Al-Quran untuk melatih hati kita supaya nanti ketika kita membaca kita dapat memahami ya isi kandungan Al-Quran. Disitulah kita akan terbayang tentang arasy. Cuma terbayang ya, bukan kita menggambarkan, tidak. Ya, arasy, besarnya arasy, ya, bagaimana besarnya arasy-nya Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana ya penyangga atau yang menyangga malaikat yang ditugaskan untuk menyangga arasy. Ya, ada hadis yang menyebutkan antara telinga dan bahunya malaikat tersebut, ya, jaraknya itu 70 tahun perjalanan kaki. Bayangkan, ya, arasy itu besarnya bagaimana. Apalagi kalau kita ya memikirkan besarnya zat Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, jadi arasy itu ya termasuk adalah makhluk Allah yang paling besar. Ya, apalagi Allah yang lagi besar lah, maha besar. Begitu juga kita akan terbayang tentang kejadian langit, bumi dan makhluk yang berada di antara keduanya. Okay? Kerana kita memahami apa yang terkandung di dalam Al-Quran. Sungguh semua makhluk berada di dalam genggaman kekuasaannya yang tidak pernah lepas dari anugerahnya, rahmat, siksa dan hukuman dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Jika Allah memberikan nikmat, maka semata-mata atas anugerahnya. Jika menyiksa, maka semata-mata kerana keadilannya. Dengan menghayati semua ini, maka orang yang membaca Al-Quran akan boleh menghadirkan keagungan Allah Subhanahu wa ta'ala, zat yang maha berkalam. Lalu ia boleh mengagungkan kalamullah. Jadi orang yang ya betul-betul membaca Al-Quran, ya fokus, khusyuk, dia boleh ya dapat merasakan, ya dapat menghadirkan keagungan Allah Subhanahu wa ta'ala, dan dia akan merasakan bahawa semua yang ada di alam ini adalah merupakan nikmat yang Allah berikan kepada hamba-Nya. Dan juga dia akan merasakan bahawa nikmat yang Allah berikan itu kepada setiap hamba-Nya adalah merupakan anugerah. Dan setiap azab atau siksaan itu adalah semata-mata keadilan Allah Subhanahu wa ta'ala terhadap hamba-Nya. Sebagaimana Allah firmankan dalam surah Al-Mulk, Ala ya'lamu man khalaqa wa huwal latiful khabir. Apakah ya pantas
Zat yang menciptakan itu tidak mengetahui, sedangkan dia juga maha halus lagi maha mengetahui. Jadi kita baca Quran tu jangan hanya sekadar membaca. Ya. Yang ketiga, menghadirkan hati, meninggalkan bisikan hati, fokus pada Al-Quran saat membacanya dan berpaling dari yang lain. Sebahagian ulama salaf ketika membaca Al-Quran dan hatinya tidak fokus, maka beliau mengulangi bacaan lagi. Jadi kalau baca Quran tu fokus baca Al-Quran. Ya, jangan fikirkan perkara yang lain. Ya, termasuk kita nak menghafal Al-Quran, ya fokus dengan apa yang kita baca. Bayangkan tulisannya, lihat, perhatikan tulisannya dulu. Kemudian angan-angankan dalam otak kita untuk menghafal. Ya, lihat tulisannya. Ya, seakan-akan kita merekam. Kemudian cuba menghafal. Kan perlu konsentrasi, fokus. Kalau tak fokus tak akan dapat menghafal. Ya, baik muda maupun tua sama. Ya, jangan kita ada alasan tak boleh nak hafal, umur dah 60. Ya, tidak. Tak ada alasan. Makanya kalau kita nak menghafal, nak membaca Al-Quran tu hadirkan hati. Ya, meninggalkan apa-apa yang terbesit atau terfikirkan di dalam hati tentang masalah dunia. Ya, kalau boleh, ya, baca sambil mencuba memahami maksudnya. Kalau tak pandai dalam bahasa Arab, ni pakai Quran terjemahan. Baca satu ayat, baca terjemahannya. Ataupun makna per lafaz. Sekarang sudah ada Al-Quran, ya, Arabnya atas, terjemahannya per ayat, per lafaznya ada di bawah. Jadi baca. Ya, biar kita faham apa isi kandungannya. Sifat-sifat itu muncul dari keadaan sebelumnya, iaitu mengagungkan kalamullah. Sebab orang yang mengagungkan kalam yang sedang dibaca merasa senang dan bahagia dengannya, maka ia tidak akan melupakannya. Dalam Al-Quran ada sesuatu yang membuat hati bahagia jika memang yang membaca adalah ahli Quran. Maka buat apa mencari kebahagiaan dengan memikirkan lainnya? Ya, kalamun qadimul la yumallu sama'uhu. Kalam Allah merupakan kalam qadim. Ya, kalam yang tidak ada permulaan. Ya, kalam yang sudah ada sejak azali. La yumallu sama'uhu, tidak bosan-bosannya mendengarkan Al-Quran. Bagi orang yang cinta dan senang dengan Al-Quran. Beza dengan orang yang hatinya sudah kotor. Ketika Quran dikumandangkan, Quran dibacakan, malah dia tak mau mendengarkan ataupun dia buat hal masing-masing. Ya, walaupun di dalam masjid sekalipun, walaupun di mana sahaja, ketika Al-Quran dikumandangkan, dengar. Kalau terasa bosan, ini masalah. Ya, tepuk dada tanya iman. Mungkin ada masalah hatinya. Ya, hatinya perlu dibetulkan. Mungkin sudah mula sakit ataupun dah mula kotor, hendaklah diobati, hendaknya dibersihkan. Ya, kalau ada orang yang merasa bosan atau tak nak atau berpaling dengan Al-Quran, ini hatinya itu bermasalah. Ya, kalau ada orang dengar baca Quran, ya, dengarkan, dapat pahala. Ya, orang baca Quran, kita tasmik, buka Al-Quran, dapat pahala walaupun kita tak baca. Ya, ketika dalam kereta sekalipun, ya, ketika kita hidupkan radio, sedang diputarkan, disiarkan bacaan Al-Quran, dengar. Ya, dengarkan aja. Nah, di situ ada ketenangan. Ya. Sebab orang yang mengagungkan kalam yang sedang dibaca merasa senang dan bahagia dengannya.
maka ia tidak akan melupakannya. Dalam Al-Quran ada sesuatu yang membuat hati bahagia. Jika memang yang membaca adalah ahli Al-Quran, maka buat apa mencari kebahagiaan dengan memikirkan yang lain? Ini kalau memang hatinya sudah menyatu dengan Al-Quran. Ya, ini. Saya tu pernah, ya, ketika belajar di Jawa tu ada seorang ulama, orang yang muda. Ya, orang yang muda, setiap harinya dia baca Al-Quran, hatam satu hataman. Setiap hari dengan hafazan. Kawan saya kebetulan pergi silaturahim kepada beliau. Ya, Kiai, bagaimana cara nak melancarkan Al-Quran? Hafazan lah maksudnya. Ya, melancarkan hafazan Al-Quran. Ya, kena tadarus terus baca. Paling tidak sembahyang duha baca Al-Quran 8 juzuk sehari. Ya, kalau sarannya dia begitu. Kalau tak sampai 8 juzuk macam mana nak lancar? Kan? Ini nampaknya sulit. Ya, nampaknya susah. Waduh, lama 8 juzuk satu duha, sembahyang duha ni. Berapa jam? Bagi kita iya sulit sebab kita belum termasuk ahlul Quran, belum termasuk orang yang mencintai Al-Quran. Tapi kalau orang yang sudah betul-betul mencintai Al-Quran, hidupnya dengan Al-Quran, ke mana-mana baca Quran, bagi mereka ini mudah. Ya, bagi mereka ini mudah. Malah mereka lakukan untuk menggapai apa? Kebahagiaan dalam meraih keutamaan Al-Quran daripada memikirkan yang lain. Makanya orang yang ahli Quran ni hidupnya tenang. Ya, tak fikirkan. Walaupun tak kerja apa, insya-Allah rezekinya tu ada. Ya, macam kawan-kawan saya yang hafiz Quran di sana itu sekarang, masya-Allah, setiap harinya itu undangan tasmi' Quran. Setiap hari ya ada undangan, jemputan, orang jemput untuk baca Quran. Istilahnya majlis istima'il Quran. Bukan majlis tadarus Quran, tapi mereka yang hufaz membaca, para tamu-tamu yang hadir mentasmi', mendengarkan saja cukup. Ya, masya-Allah. Ya, setiap hari bayangkan. Sekali pertemuan, ya, amplopnya tebal. Ya, sekali baca tu, masya-Allah. Bayangkan kalau 30 hari, kalah gaji pegawai negeri. Ya, pegawai-pegawai kalah, masya-Allah. Ini makanya pesan guru saya begitu. Kalau kamu sudah hafal Quran, jangan khawatir nasi di apa, kalau bahasa Jawa tu kendil, kalau bahasa Melayu apa, periuk. Jangan khawatir nasi di periuk, Allah dah siapkan dah, sudah. Tak ada yang namanya ahlul Quran tu makan pasir, tak ada. Ya, makanya beruntung. Ya, orang-orang tua, bapak-bapak ni kalau menghantar anaknya ya pergi belajar Al-Quran. Kalau pesan guru saya, kalau nak hantar anak belajar Al-Quran ni waktu masih muda, jangan dah tua baru pergi. Rugi. Kalau umur dah tua tu jangan hafal Quran. Suruh ngaji kitab. Kalau hafal Quran nanti lama. Ya, bila nak ngaji fardu ainnya. Ya. Walaupun menghafalkan Al-Quran itu fardu kifayah ya, bukan fardu ain. Ya, ngaji kitab itu fardu ain. Ya, tentang masalah fiqh dan sebagainya. Ini. Makanya bagaimana kita nak jadi ahlul Quran? Yaitu ya, rajin-rajin buka Al-Quran. Bacalah, insya-Allah lama-lama kita akan termasuk dalam golongan ahlul Quran. Orang yang senang baca Quran. Ya, walaupun orang tu tak pandai baca Quran sekalipun, pernah saya ceritakan. Ya, ada kisah orang yang tak pandai baca Quran, tapi saking cinta dan ya, sayangnya dengan Al-Quran, setiap harinya, setiap malam sebelum tidur, ya, dia ini ambil wudu, buka Quran. Ya, buka Quran aja padahal tak pandai baca. Ya, tak pandai baca. Buka Al-Quran, diperhatikan huruf-hurufnya seperti orang yang membaca Al-Quran. Sambil menangis. Ketika mati, kuburnya bercahaya, diterangi dengan cahaya Al-Quran. Itu saja dapat keistimewaan.
Makanya kita yang sekarang ini tertipu kadang-kadang. Keliru. Ya, kita memilih selain Al-Quran sebagai amaliyah. Zikir kita setiap hari, padahal Al-Quran itu sudah dijanjikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai amalan paling utama bagi umatku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat, menghayati dan merenungkan makna Al-Quran. Hal ini bukan hanya menghadirkan hati tapi sesuatu lain setelahnya. Kerana sesungguhnya kadang-kadang orang yang membaca Al-Quran tidak memikirkan selain Al-Quran. Namun ia hanya mendengarkan bacaan dirinya tanpa menghayati dan merenungkan maknanya. Padahal tujuan membaca Al-Quran adalah merenungkan maknanya. Sebab itu sunnah membaca Al-Quran dengan tartil. Ya, kerana dengan tartil diharapkan boleh menghayati makna di hati. Yang keempat, adabnya batiniah. Ya, adab batiniah itu adalah memahami isi kandung Al-Quran. Ya, bagaimana caranya? Kalau kita tak tahu bahasa Arab, ya beli Quran terjemah. Paling tidak kita tahu maknanya apa dari surah Fatihah, kemudian dari surah Al-Baqarah, ya, surah Ali Imran dan sebagainya. Barulah kita tahu apa yang terkandung di dalam Al-Quran. Oh, Bani Israel begini. Ya, dalam surah Al-Baqarah itu termasuk cerita paling panjang tentang Bani Israel. Yang baca kan. Jadi kalau kita tahu isinya, kita boleh faham. Kenapa mereka jadi begitu? Kenapa mereka dilaknat? Ya, kaum yang dilaknat oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan sebagainya. Ya, kita langsung daripada Allah, kata-kata Allah, bukan dari melalui manusia atau hamba Allah yang lain. Tidak. Ya. Juga padahal tujuan kita membaca Al-Quran itu bukan hanya sekadar membaca, tetapi untuk memahami isi kandungannya. Makanya jangan sampai kita termasuk orang yang lalai ketika membaca Al-Quran. Kita baca, tetapi aturan-aturan yang ada di dalam Al-Quran kita langgar. Makanya termasuk orang yang lalai. Ya, sebagaimana yang telah disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iqra' al-Qur'ana ma nahaka fa illam yanhaka falasta taqra'uhu. Bacalah Al-Quran selagi mana Al-Quran itu boleh mencegahmu dari perbuatan mungkar. Ya, jadi kalau kita baca Al-Quran, kalau tak tahu isi kandungannya, bagaimana kita boleh menjauhkan diri kita dari kemungkaran? Kita baca wala taqrabuz zina, dan janganlah kalian semua mendekati zina. Allah dah sebutkan mendekati saja jangan, apalagi buat, tapi kita tak faham. Ya, tetap berpacaran, ya, tetap berkapal. Ni. Ya, padahal Al-Quran sebutkan begitu, jangan. Jadi selagi Al-Quran itu dapat mencegahmu daripada melakukan kemungkaran. Jika Al-Quran tidak boleh mencegahmu daripada melakukan kemungkaran, falasta taqra'uhu, maka engkau tidak dianggap telah membaca Al-Quran. Walaupun bolak-balik hatam, seminggu sekali hatam, 3 hari sekali hatam, sehari sekali hatam, tetapi tidak dapat mencegah dirinya daripada melakukan kemungkaran, tidak dianggap orang itu orang yang membaca Al-Quran. Sia-sia. Ini itu termasuk adab, ya, menghayati dalam hati kita tentang isi kandung Al-Quran. Sahabat Ali karramallahu wajhahu radhiyallahu an telah berkata, la khaira fi ibadatin la fiqha fiha wala fi qira'atin
la tadabbura fiha. Tidak ada kebaikan dalam ibadah tanpa fikih di dalamnya. Dan tidak ada kebaikan dalam membaca Al-Quran tanpa disertai menghayati maknanya. Ya, jadi dalam ibadah tidak ada kebaikan kalau tak ada fikih dalamnya. Ya, ibadah. Yang penting kita tahu ilmunya tentang ilmu ibadah, ilmu fikah. Begitu juga tidak ada kebaikan dalam membaca Al-Quran tanpa disertai tadabbur, menghayati, merenungkan apa yang terkandung di dalam Al-Quran. Ini kata sahabat Ali karramallahu wajhah. Ya, jadi kalau kita hanya sekadar baca tanpa kita merenungi, mentadabburnya, tidak ada kebaikan dalam bacaan kita tadi. Jika tidak boleh menghayati makna kecuali dengan mengulang-ulang bacaan, maka hendaknya hal itu dilakukan kecuali dalam keadaan menjadi makmum di dalam solat. Dijelaskan dalam sebuah riwayat bahawa Nabi SAW pernah mengulang-ulang bacaan satu ayat sahaja saat melaksanakan solat malam. Jadi kalau tak faham, ya, tak faham-faham, diulang-ulang aja bacaannya. Ya, makanya kalau jadi makmum tu, ya, setelah habis Fatihah, kalau boleh imam tu baca surah-surah yang boleh difahami. Ya, oleh makmum maksudnya. Tak perlu surah-surah panjang. Paling-paling surah-surah yang lazim. Ya, tugas makmum kan setelah baca Fatihah mendengarkan bacaan imam. Jadi bacalah surah-surah yang boleh difahami. Al-Ikhlas, An-Nas, Al-Falaq. Ya. Makmum ketika mendengarkan boleh menghayati. Ya, merenungkan maksudnya apa. Ya, jadi makmum boleh khusyuk. Ini tak, ya bukan imam sinilah. Ya. Mungkin merasa dia imam, baca Fatihah, lepas tu surah panjang. Surah Yasin. Ya, dahlah makmum tak faham. Ya, dah habis baca Fatihah, wah imamnya tak habis lagi. Ya, sampai apa-apa yang ada kat depannya tu habis dibacanya. Ya, tengok ya, apa kalimah-kalimah yang di atas tengok. Dah habis, imamnya tak habis lagi, diulang lagi, tengok lagi. Jadi makmumnya tak fokus jadinya. Lamanya lah imam. Ya, ni imam pun kena tahu. Ya, keadaan makmum. Jangan lama-lama. Baca surah yang mudah difahami oleh makmum. Ya, kerana di belakang tu makmum macam-macam. Ada yang tahan kentut, ada yang mungkin tahan kencing, ya, tak tahan dah nak kentut dah. Ya, imamnya lamanya. Ya, jadi ringankan bacaan. Ya, jadi kalau boleh ya begitu, sebagaimana yang dicontohkan oleh Nabi SAW. Kalau ayat tu susah, biar umatnya itu faham, diulang-ulang walaupun satu ayat. Ya. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan pada pertemuan kita pada tengah hari ini, insya-Allah mudah-mudahan ya kita mendapat sedikit ilmu tentang adab batiniah ya ketika membaca Al-Quran. Jadi jadikanlah Al-Quran itu sebagai teman dalam hidup. Mudah-mudahan Al-Quran ya akan menjadi teman kita besok setelah kita berada di alam barzakh dan juga alam akhirat. Ya, jangan sampai kita tinggalkan ya, kerana ya kita jangan merasa kita mampu untuk hidup sendiri di alam barzakh. Ya, kita perlu teman, ya. Teman terbaik adalah Al-Quran. Kurang lebihnya saya mohon maaf di atas segala kekurangan. Ada umur panjang kita jumpa lagi. Kita tutup majlis kita dengan tasbih kafarah dan surah Wal-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal-Asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw
wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Kurang lebihnya saya mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.